di goliyóre ratiya 9 baze ratiya goliyóre añárar beca beci zulum goijjé. Tó onor nam ki nam? Añár nam Hasina. Hasina. Tuáñr bafor nam ki nam? Soyed Ahmod. Soyed Ahmod. Tó tuáñrttu hara hara goijjé, tuáñre ki ki goijjé de hoi faribá? Añáráre 9 baze, raito 9 baze militeri goliyóre añáráre beci zai zulum goijjé, mara dara goijjé. Añáttu maiyafua binu añár bukottu thani loiyóre beci zulum goijjé. Añí onoráre fúnai di diyan. Añárar bisar gán onorá goijjé. Onor maiyafuain dinúattu boc hodún hodún óibo? Uggúattu 15 bosór dirgá asé tún, ar uggúattu 12 bosór. Onorá mazi tiní zonoré goijjé né ki ze? Añára mazi tiní zonoré goijjé, beci zulum goijjé. Ze onor boiye ze goijjé, beca beci zulum goijjé. Añára yián bodda goi no fari, onorá añára bisar di diya. Onorá añára bisar gán gorí do. Añára bodda goi no fari na. Rep goijjé de beca beci. Rep goijjé de. Tó onorá boiyon, tó ar uggúa manúic uçó sai. Añáráre raitor 9 baze militeri ókkol añárar gór duare goliyóre, añárar báiyaindóre mara dóra goríyore niyalai diyé. Añárar maa boinaindóre añáráre raitor 9 baze goríyore raitor 3 baze fán añáráre beci mara dóra goijjé, beci zai zulum goijjé, rep goijjé. Añáráre Allah, tuáñráre añárar bisar gán dir, añára ól dec agagura duniyar manúic ókkole añára zanai didde, añárar e bisar.